Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a wwiɣ-awen-d la crème liquide, tin i yettnuzun akken di berra. Ad wen-tt-id-xedmeɣ deg uxxam, rxiset, zeddiget, ur tesɛi ara ddwawi, les produits chimiques-nni de conservation. Ssarameɣ ad ken-teɛǧeb la vidéo, wa tabonnim ɣur-i s aniwel n Sisi. Ad wen-d-mleɣ isufar ad teḥwiǧem. Ad theggim daki yiwen n lkas n zzit, ad theggim daki nnefs n lkas uyefki, daki cwiṭ n lemleḥ, cwiṭ n ifelfel aberkan. Waki ma yella la crème liquide akka tessewwim yis lqut, ma yella tuqmem yis lgaṭu, uqmet-tt weḥd-s. Sinon, ad teḥwiǧem akka yakk yiwet n tejɣult n lleḥḍa. Acuɣer? Parce que ayefki-agi i yettnuzun, ama d Candia, ama n tcekkart-agi, il est trop liquide, mačči, ḥaca ma yella tuqmem ayefki n tfunast. Ayefki n tfunast, neɣ n taɣaṭ, neɣ akka, ifken nniḍen ur nesɛi ara aman, maɛlic. Ma yella tuqmem ifken akka i yettnuzun, rnut-as i nnefs n lkas uyefki, ad s-ternum tijɣult n lleḥḍa. Bon, de toute façon, lleḥḍa lmarka i d awen-yehwan, nekk daki ad tt-ttaɣen Kloya. Asafar ad tezwirem lkas uyefki, s umixeur, bien sûr, iwakken ad wen-d-yeffeɣ telha telha. Ad as-ternum daki tijɣelt n lleḥḍa, tijɣelt akka yeččuren. Ad ternum lkas-agi n zzit. Akka. Wiki, nniɣ-awen-ten-id kan ma yella tuqmem i lqut. Kini win n lqut, saxt. Ça veut dire, ḥwaǧeɣ taki pour le gâteau. Atan tura, ad t-id-uqmeɣ s mixeur. Ma tettuqimem akkaki, teǧǧem ɣelqa quelques secondes, mbeɛd ad tessalayem cwiṭ cwiṭ awaki. Attan tura tekfa, tuqem. Tura ad wen-tt-id-smireɣ. Atan tura nekk ad wen-tt-id-smireɣ akka. Attan. Crème liquide neɣ la crème fraîche. Ma teḥwiǧem crème fraîche neɣ crème liquide, atah. Ad tesxedmem deg uxxam, akken i wen-d-nniɣ, ur tesɛi ara ddwawi-nni de conservation. Atah. Voilà, attan tewjed. Ssarameɣ ad tarḍem la recette-agi. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Samḥet-iyi. Teẓram belli waki daɣen ad t-teḥwiǧin daɣen di les gâteaux, les plats, i kullec. U ɣlayet di berra, pour économiser, xedmet-tt deg uxxam. Xedmet-tt deg uxxam, elle est réussie. Teḥwaǧem kan le bras. Voilà. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.